svona vinsælast hjá þér svona? Nú, pilsunar. Og hvað kaupir fólk helst svona? Já, það ein með öllu eða öllu nema hráum. Já, eins og strákar eins og ég, hvað fáðu þér sér helst? Já, það erfitt að segja, það... Með hverju mælum? Já, þetta svo misjæmt, þú setur mig alveg út af læginu. Það mjög persónlegt að fólk vill fá á sína SS pilsu. Já, nei, ég var að koma í bæinn, sko, ég... Hvað ertu að segja? Það hefur mér aldrei dottið í hug. Íslendingar borða SS pilsur. SS fremstir fyrir bragðið.